Cama kuntokozana bana nawesithunywa cama kuntokozana ndiyathemba niyaphila. Siyaphila bethuna nathi. Uyabona ke le indlela akho ndlela ngathi indlela egowisa njengale. Kodwa ke ngoku eyalapha imigowo, imigowo inakhe nditsho ndithi nabantu bayo boyisombulula. Wena okwakho kukulayita amakhandlela wakho unqule uthandaze, batsho abantu bawo umgowo bawusombulule. Kodwa ke ngoku kufuneka ukhumbule ukuba akekho umntu ozawuthi akukhombe ngegana entloko athi vuka ekuseni ngo-3 uthandaze. Okanye akekho umntu oza kukhomba ngegana entloko akuqhelanise nokuphahla. Okanye akekho umntu oza kukhomba ngegana entloko akwenze wena uvule intliziyo yakho okanye uvule ispace entliziyweni yakho for ukuphahla. Uyabona ungazihamba zonke iindawo, kodwa uba wohluleka kuphahla, wohluleka kuxhomana nabantu bakowenu okanye nesithunywa sakho, hayi indlela sozuyibona bibheka ngaphi. Mamela ke namhlanje ndifuna ukhe ndivele le nto. Umzekelo abantu bayabuza uba hayi gogo isithunywa yintoni kakuhle kakuhle. Isithunywa mna ndisi-understand njalo njalo. Umzekelo ke kumntana wesithunywa, isithunywa ngumoya endingakhe nditsho ndithi ngumoya wemveli. Ngumoya wemveli isithunywa othi ungene emntwini. Kodwa ke ngoku nje ingumoya wemveli isithunywa, ngumoya othi uthotyelwe ngeendlela ngeendlela. Umzekelo ke ngoku isithunywa number 1. Isithunywa sithanda kakhulu indawo enakhe nditsho ndithi iyathandazisa olwaa hlobo lasecaweni. Isithunywa sithanda kakhulu indawo engakhe nditsho ndithi nengoma phakathi, elaa hlobo lasecaweni. Isithunywa sithanda kakhulu imibala. Umzekelo oo-white, oo-blue, oo-yellow, oo-red, oo-green njalo njalo. Isithunywa siyithanda kakhulu imibala. Xa siziveza emntwini waso, imibala ngeyona nto nakhe nditsho ndithi yiveze. Kushiyana ke ngokuba laa mibala sisiphika, okanye laa mibala libhidane, okanye laa mibala sisambatho njalo njalo. Kodwa sona siyithanda kakhulu imibala. Kwaye ke ngoku sona xa usithobelayo siso esikhomba indlela yakho, siso esikuvusa ngombala othile wesambatho. Kodwa ke kufuneka ukhumbule mntana esithunywa uba isithunywa esi siye sithi xa silungiselelwa sifune umntu waso noko abe nayo icawe ayihambayo. Kodwa ayithi ke ngoku laa nto isithunywa ngumoya wasecaweni. Ithi le nto isithunywa ngumoya wemveli othi ulungiselelwe olwaa hlobo lufana nolwangasecaweni. Yile nto uzawufumaniseka uba siyayithanda ingoma, siyawuthanda umthandazo. Ezaa zinto zonke zenziwa ecaweni. Le nto ndisitsho kanjalo ke ngoku ndigwema into yoba athi umntu hayi mna ndikhulele, ndenza umzekelo ngoNtanda, athi umntu hayi mna ndikhulele eWesile, andikwazi uyitshintsha iWesile ngoba yindawo endikhuliselwe kuyo. Yes, awukwazi uyitshintsha iWesile ngoba umzekelo ngomso uzawusweleka, uzawungcwatywa ngaba bantu baseWesile. Kodwa ke ngoku xa ungumntu onesithunywa kuye kubekho zocawe oye uthunywe kuzo. Kuthiwa hayi khawukhe uye phaa, ikhona into ozawuthi ufike phaa uyifunde. Umzekelo kuthiwe yiya eSt John's. eSt John's ikhona into ozawufika uyifunde. eSt John's uzawufunda phana ukuphalaza, uzawufunda ukuthatha ispeyidi, apho ke ngoku uhlangabezana nokuhlambulula khona. Ngoba xa ungumntu onesithunywa funeka uspeyidile, funeka uphalazile. But ke nakhe nditsho ndithi uyathunywa, kuthiwe yiya kuloo ndawo ithile, phana kube kukho into ozothi uyifunde ngose ungene kulaa ndawo.
ungathunywa kuzo umzekelo zibe 3 okanye zibe yi-4, but ibisithi le nto yapha ikhona into uzawufika uyifunde. Kodwa ke ngoku yona yinto endakhe nditsho ndithi iphila ngomthandazo, iphila ngengoma. Kodwa endingakhe ndithi xa ndithetha ayilungiswa ngendlela endakhe nditsho ndithi iyafana. Kuyaxhomekeka amathongo lo umntu awafumanayo nezambatho ezi umntu azifumanayo. Xa ungumntu onesithunywa, umntu endakhe nditsho ndithi uthunyiwe uba dlulisa imiyalezo. Umzekelo, xa ungumntu onesithunywa uyayinikwa imiyalezo ngokwephupha, ubuye wena le miyalezo uyidlulise apho kumele uyidlulise khona. So nakhe nditsho ndithi nguloo mntu ke nakhe ndithi uyathunywa. Kodwa ke nakhe nditsho ndithi isithunywa siyinto ekopisayo kakhulu, siyakopisa. Xa ungumntu nakhe nditsho ndithi ugulela intsimbi, uqala ulungisa isithunywa, apha endleleni yakho ufumaniseka uba uyakotshiswa wena into yonke eyenzekayo. Ibe ke ngoku laa nto isithi isithunywa yi-foundation yengulo yakho. And ke ngoku kufuneka uphinde ukhumbule uba isithunywa yinto ekhulayo. Uyakwazi kuthiwe unesithunywa kuphela, kuhamba iminyaka okanye kuhamba iinyanga ubone uba tshini naku ndiphupha intsimbi. But ke ngoku isithunywa sona asithwaselwa, awuthwasi ungumntu endakhe nditsho ndithi uphupha izambatho kuphela. Once ke ngoku ube ngumntu ophupha intsimbi, kulapho uthwasa khona ke ngoku. Kodwa nakhe nditsho ndithi yile nto uye ufumaniseke uba isithunywa sixhonyaniswa necawe kakhulu, ngoba sona siphila ngokwendlela endakhe nditsho ndithi iyafana neyapha ecaweni. Kodwa le nto ke ngoku ithi ewe ndingunobulali ndiyaya ecaweni ndiyothobela umthetho wasecaweni. Kodwa ke ngoku kubekho lo umthetho wesithunywa sam endihamba naso, isisithunywa sasekhaya, ingumoya endakhe nditsho ndithi ngokwemveli. Ibe isithi ke ngoku le nto ewe ndizawungena ecaweni ndiwuthobele laa mthetho wasecaweni nendlela abenza ngayo. Ndibuye ke ngoku ndibe lapha kwam okanye ekhaya, apha ndibe ndithobela umthetho wesithunywa sasekhaya. Yile nto ke ngoku uye kuthiwe xa uthi ungene kuloo cawe isithunywa esikubonise yona, liba khona ixesha loba phaa wenze isihlabelo, ube uhlabela esi sithunywa sakho ngose sikuthume kulaa ndawo. So ndingakhe nditsho ndithi zizinto ke eziye zenzeke eziyana. Kodwa ke ngoku zithi xa zisenzeka umntu wakhona kube kukho amaphupha amkhokhela uba abe nakukwenza oko. So ndifuna ukutsho ke ngoku namhlanje ndikhe ndicacise ngendaba endakhe ndithi ihambisana nesithunywa, enzela uba nomnye azawucacelwa, ayazi uba ecaweni engakhe nditsho ndithi ukhulele kuye uyayingena, ayinangxaki. Kodwa ke ngoku icawe ezawuphinda imngcwabelela. Ube ke ngoku wena kuba usisithunywa, ungumntu othunyiweyo, zibe zikhona iindawo ozawuthi uthunywe ngokuthunywa kuzo. Kodwa once ube ngumntu endakhe nditsho ndithi uyangena kwezaa ndawo uthunywa kuzo, kulapho ke ngoku nomoya uye uphakame khona okanye nomoya uye uvuleleke khona. Cama kwendithokozane, ndifuna ukhe nje ndishere